Oketsika jiaby tonga eto nitsidiky amin'ny vidéo niandry jeudi zegny mba lany namanao tiry tany zegny ty antsika eto ndraiky zegny antsika agnazava mahakasiky ny fampiakarana vibration zegny vibration zay zegny entinao manintogno le raha tianao azo amin'ny alalan'ny feeling zegny feeling milazonao zegny le feeling manomboka niandry jeudi zegny karakory zegny angalanao feeling zegny ataoko fa hitandregny zegny anao amin'ny raha jiaby azavaiko eto izy koa mbala sambany zegny anao agnatin'ny vidéo jeudi agnarana anakahy tiers du temps alefa zegny miabonné misy zegny anao tsy tara amin'ny vidéo magnaraka aveo zegny izy koa zegny misy raha tokony soratagna zegny tsara zegny ny anoratanao amin'ny raha azavaiko eto niany zegny satria izy niany zegny azavaiko tegna amin'ilay matsotra izy ary tamin'ilay efa nitsaboko ary za sira fa mety vitanao koa zegny mitsabo zegny avy aminao agny naiza zegny misy anao jeudi na anao Madagasikara na anao Toamasina eto na anao Andafy naiza tany misy anao vitanao zegny raha ty raha ohatra ka anao zegny mitandregny amin'ny raha azavaiko aketo niany zegny mampiakatra feeling koragnantsika eto mampiakatra vibration zegny satria vibration zay zegny entinao mi-attracté entinao manintogno raha raiky zegny exemple zegny izy koa tsika jeudi mandeha amin'ny lalagna izy koa anao zegny mahita olo mitsikitsiky moemoe zegny dia automatique zegny anao tafimoemoe koa anao hoe ino mara mise pasy ino mahatonga olo igny moemoe azonao dia lasa miparitika zegny igny ifomoe zegny igny dia samby velovelombintagna aby zegny olo jiaby aveo zegny magnano zegny koa zegny izy koa anao mahita olo meloko rehefa anao zegny mizaha olo araiky meloko olo zavanao io dia lasa karaha meloko azo koa anao hoe ino manazo olo ty mameloko aminaka sa ino raha mise pasy dia lasa melomelo koa zegny donc zegny tsy dia tsara loatra zegny ny magnodidigny ny olo melomeloko zegny dia entinao mampakatra vibration anao zay zegny matetika izy kafa fotoan-tsarotro indrindra mandalo crise findrindrandrindra zegny raha ohatra hoe tegna tsisy vola anao fotoana zao zegny sarotro mampakatra vibration noho ny fahatsapako ny fahasarotana zay zegny agnazavako izy aminao eto zegny karaha ty zegny tsy aboenao rehefa tampiakatra vibration zegny anao fihina mila mandiniky zegny anao ny fotoana nisy fahombiazana be tamin'ny fiainagnanao zegny mila dininao zegny hoe ombiagna zegny anao nisy fahombiazana tamin'ny fiainagnanao zegny regny zegny mila dininao amin'ny andavanandro avy zegny tsy vitany dinigna fo zegny izy io fa mila soratana zegny mila soratanao zegny ny fotoana nazahoanao fahombiazana exemple zao hoe tamin'ny fotoananao nahazo raha tsara ohatra hoe nisy raha vidinao zegny raha fanindrinao farangoela be igny zegny nazonao eky zegny raha igny amin'ny fotoana zao donc zegny mandiniky igny zegny anao satria tamin'ny fotoananao nahazo raha io zegny faly anao sazonao faly zegny anao tamin'ny fotoana igny mila hainao zegny migarder la feeling nanao faly tamin'ny fotoananao nahazo raha raiky io zegny na hoe telefony tanesanao raha ty zao ty zegny mety possible zegny anao taloha tsisy telefony mety possible anao taloha tsisy ordinateur fa tamin'ny fotoananao nahazo izy zegny faly anao donc zegny mila alainao zegny vibration igny dia izy alaigna io zegny mila tananao mila tazominao zegny hoe juste firy minute zegny avitanao mitana le vibration igny zegny io zegny mandeha fahazaragna raha volaniko eto io mandeha fahazaragna mety possible zegny anao 1 minute fo zegny anao matsaro izy mandiniky izy dia possible 1 minute fo vitanao possible zegny mandeha misy olo sana zegny mandeha jusqu'à 5 minutes zegny izy mavita mandiniky izy igny possible zegny sana madiniky 10 minutes io zegny fahazaragna volagno dinigna izy dia atao fahazaragna zegny possible 10 minutes ny sanany possible 20 minutes ny sanany azadigna fa ny fahazaragna zegny vao maika miamafy zegny ny muscle fahazaragnanao io zegny habitude zay na routine manomboka raha raiky 20 minutes manomboka anao mavita 30 minutes vao maika tsara 1 heure de temps vao maika tsara 2 heures de temps asa hoe mavita anao jusque 24 heures zegny fa izy igny somary anjakainjagna tonga avanao amin'ny 24 heures fa atao mitsabo izy volaniko ataonao manonga lesika le tsikelikely manomboka 1 minute anao
engagenao 2 minutes, 3 minutes, 5 minutes, 10 minutes, 20 minutes, 30 minutes, 1 heure de temps. Mila engagenao zegny ny fotoana mandiniky ny fotoana nazahoanao raha tsara igny. Mila engagenao fotoana mandiniky ny fotoana nazahoanao raha tsara. Possible zegny izy asa hoe tsy téléphone fa hoe anao nazo zaza igny taminanao niteraka voalohany igny zegny. Anao niteraka voalohany mba imagine hoe tamin'ny fotoana zay anao faly tegna faly anao e. Mety possible zegny izy io anao nafika examen. Mety possible anao nafika examen igny zegny tsy haiko examen igny tsy haiko na CP na BPC na bac. Faly anao zake tamin'ny fotoana zegny. Fa misy olo zegny tsy magnontany raha ita volagninao fo raha. Zay baka vibration ambony anao fotoana zay. Ambony be zegny vibration anao. Ary plus que anao même mi-engager la fréquence anao, la vibration anao amin'ny feeling amin'ny fotoanany tamin'ny fotoana anao nahazo le raha zegny, plus que anao koa zegny mi-manifester raha vaovao koa. Zay naveny hoe like attract like. Amin'ny la loi d'attraction zegny ny like zegny mi-attract like. Anao zegny quand même mipetraka amin'ny great mood igny fô zegny great mood na hoe à l'aise zegny anao, cool anao, tsara zegny. Le moodinao zegny akao tsara zegny moodinao, le hoe à l'aise. Plus que anao zegny mahay mimanifester fo zegny raha ohatra ka anao zegny mahay mipetraka amin'ny great mood igny zegny. Karaha hoe misy sens be, karaha hoe metimety aby zegny raha jiabijiabonao après igny zegny izy koa hainao zegny mitazogny le feeling. Izy koa hainao mitazogny le feeling mipetraka amin'ny great mood zegny. Ça fait la loi d'attraction zegny like attract like. Karaha zay zegny de mila zanaranao zegny mandiniky ino zegny ny fotoana nazahoanao raha tsara. Na nafika baka zegny izy io, na nazo moto, na nazo telefôny, na nahita vady voalohany igny, mila engagenao amin'igny zegny. Karaha zay zegny ataonao mitsabo izy. Izy io zegny tsy vitan'izy mila hefo fa mila zatra zegny anao aminazy io. Mila zatra zegny anao mipetraka amin'ny feeling igny zegny. Tegna marigny zegny mipetraka amin'ny feeling sarotro. Zay tegna marigny amin'izy. Fa noho ny fahaizanao izy sarotro zay zegny tonga de volagninao fa hoe mora zegny. Tonga de hoe mora zegny andraisanao izy. Fa tsy vitanao hoe izy volagninao mora de mila zegny anao magnano apprentissage. Apprentissage. Mila mikotrana zegny tiako volagnin'eto. Hoe izy koa anao zao ty zegny ohatra hoe tsisy vola, zanaranao zegny saigninao mandiniky le raha nazonao igny, mangala vibration igny, mangala feeling igny zegny anao mba agnatsoritanao vola koa, azahoanao le feeling le vibration zay. Voalohany izy koa amin'ny fotoana anao tsisy mety manahiragna saigninao zay satria tsy zatra anao fotoana zay, fa mila mizatra volaniko. Fotoana fagnanaovagna izy igny, amin'ny fotoanany anao mirelaxa igny zegny. Amin'ny fotoana anao mirelaxa igny zegny vibration zegny izy volaniko mila miaraka fréquence zegny izy io, ara fréquence zegny mila misy musique zegny. Mila misy musique mandrotsirotsy anao zegny. Ireto aby zegny misy karazagna musique mety hitanao amin'ny YouTube na soit miaraka amin'ny le fanamboarako hitanao amin'ny lien ambadiky amin'ny tietitam.com io zegny. Fa misy le vitako namboarako raha ohatra hoe mila fahasalamagna anao na ohatra hoe mila makasiky nina vola zegny anao, efa misy le fa vitako zegny namboarako akao de amin'ny fotoana anao mirelaxa igny zegny mitandregny izy igny anao de mandiniky le fotoana. Tsy vola raha dininao volagno fa le fotoana nazahoanao le raha tsara. Fotoana nasa hoe anao nahazo moto, na nahazo telefôny, na ordinateur, na nahazo vady, fa juste hoe sportnao zegny araikao igny magnamafy saigninao mba misy le saigninao amin'ny fotoana io zegny tsy mandiniky antany hafa fa tonga de mandiniky le fotoana fo zegny. De izy hitanao amin'ny le ambadiky zegny le efa namboariko de fréquence zegny izy io miaraka anao zegny mitandregny izy amina écouteur zegny de anao mirelax de ampodipodinao zegny izy agnatin'ny saigninao, ampodipodinao. Na soit amin'ny fotoanany anao magnano méditation igny zegny. Amin'ny fotoanany anao magnano méditation na anao magnano visualisation.
samby mety aby zegny izy fotoana aby zay zegny anao mirelax na fotoana anao mandeha fa izay mety hitanao amin'ny YouTube raha ohatra ka hainao zegny mikombine information jiaby zegny misy zegny natao hoe izy fagnisan'ilay tokony sorata igny edy alefa manoratra anao misy natao hoe alpha state of the mind zay zegny tapenao amin'ny YouTube ao alpha state of the mind magnamia musique zay zegny izao musique alpha zegny igny zegny tandregnesanao amin'ny écouteur igny de mirelax zegny anao isaka mandrainy zegny mitandregny igny ny gamma zegny isaka matsagna izy koa anao zegny avy misakafo avy mihinagna matsagna igny zegny de mitandregny le fréquence gamma zegny anao mba azahoanao le fréquence mandrotsirotsy kokoa ino mantony ilanao i raha zay zegny mitovy anao mitandregny hira raha ohatra hoe hira raiky zegny tsisy muzika mandrotsirotsy akeo zegny fa raha tonga de olo mihirahira eo fa zegny karaha tsy fi fa raha ohatra hoe miaraka la muzika zegny izy akao miaraka la muzika mandrotsirotsy de vao maika izy fi bebe kokoa zegny zay zegny antony ilanao le muzika le fréquence zegny magnaraka ny gamma igny zegny feta zegny amin'ny arivanao mitandregny igny de amin'ny programme namboariko hitanao millionnaire fondation na so amin'ny millionnaire affirmation millionnaire millionnaire affirmation cash akao ao zegny misy fréquence aby zegny na amin'ny visualisation agny hitanao formation na visualisation ao zegny ao misy ary ao koa zegny za mampiatra bebe kokoa makasika fagnanaovana visualisation zay de tandregnesanao zegny igny amin'ny fotoana anao mirelax izy eo zegny ilagna fahazaragna ilainao ake zegny manomboka fahazaragna dédication anao fanitrian-tegnanao mitsabo mandray décision ny décision raisinao zegny mitsabo alohanao voalohany izy koa anao navity ndraiky zegny ataonao ohatra nagnazavako izy joy mitsabo koa zegny anao fagnindroeny de ataonao escalier koa zegny tsikelikely mavita matetiky zegny anao de lasa zatra zegny anao magnano karaha zay zegny ataonao mitsabo izy de izay zegny entinao mampiakatra la vibration de lasa zatra zegny anao de resin'ny vatagnanao zegny de resin'ny cerveau-nao koa zegny fahazara igny de lasa zatra igny zegny anao lasa igny zegny fahazaragnanao de lasa magnova le attitude-nao zegny le fomba fisaignananao zegny ino man zavatra matetiky sarotro zegny mitsabo izy zegny ny raha matetiky sarotro zegny fotoananao mitsabo izy zegny tafandiniky lainao tsisy zegny anao tafandiniky anao tsisy anao fiainana tafandiniky akiviagnanao izy zegny anao fiainana fa tsy karaha zay zegny nanaovanao izy fa mandinika anao ny momany succès-nao zegny karakory ma azoagny filigny zegny malakilaky amin'ny fotoananao amin'ny moment succès-nao io sorata zegny sorata ino aby zegny fotoana na ombiasanao zegny dikan'izay zegny sorata aby zegny hoe 5 ans passé-nao zegny 10 taona passé-nao igny 10 taona lasa igny zegny ino aby zegny raha nazonao tagnatin'ny fotoana igny sorata ino aby raha nazonao 10 taona passé sorata ino aby raha nazonao de 10 taona mbaloha avy sorata koa ino koa raha mbaloha azonao safy natao anao nahazo araiky passé igny mety possible koa anao mbala azo lay tianao azo de gnanaovanao izy zegny mangasitrika anao misaotra mialao anao hoe tegna isaorako malao fa de anao zegny mahay ino zegny raha tianao azo tegna isaorako malao fa zazo ty zegny nahazo fahasalamagna tegna isaorako malao fa zazo ty zegny nahazo zanaka tegna isaorako malao fa zazo ty zegny nahazo moto tegna isaorako malao fa zazo ty tsy haiko zegny ino raha mbala tianao fa izy zegny soratagna am'izao ty zegny am'izao ty anoratanao izy azozonao raha tiako volagnina safy Benjamin Franklin tsy haiko na Benjamin Franklin na Abraham Lincoln nanoratra zegny zay the best way to create the future volagniny is create it now ny créegna futur zegny créegna manomboko niany zegny the best way to predict your future the best way to predict your future is create it now karaha zay zegny nanaovanao izy amin'ny manifestation créenao manomboko niany de mankasitrika mialaonao hoe ahazo zanarinao saigninao zegny
tsy mbala azo fa efa mahazo, tsy mbala vita koa fa efa vita zegny le raha amin'ny fotoana igny. Mbala misy programme zany de zaveko makasiky ny ahafahanao examen automatique ary zay zegny nampiasaiko tamin'ny fotoana zany passe bac. Hoe efa nisaotra mialoha hoe za agnaty saignina matoa olo mahafaka izy, za mety possible mba mahafaka koa, de ataoko révision agnaty saignina mipodipody hoe efa afaka zegny za efa magnano examen za amin'ny fotoana zay zegny za magnazava izy tsy prieny karakory fagnanaovanao izy makasiky nina examen ndraiky. Karaha zay zegny ampiakaranao le vibration-nao zegny. Asa azoazonao zegny nagnazavako izy teo igny, sorata zegny 5 ans passé-nao igny, de sorata koa zegny 5 ans mbaloha avy, de sorata aby zegny ino zegny le raha tianao, de avy rimbiregna zegny mamaky izy igny, findrindra zegny amin'ny fotoana anao andeha hoandry zegny avy rimbiregna zegny mamakimaky raha aby igny. De raha ohatra ka hainao zegny mampifangaro izy miaraka amina feo ndraiky muzika zegny, de mpiarahanao feo ndraiky muzika de tandrignesanao amina paire d'écouteur zegny, de anao mirelax na so anao hoandry zegny, anao avy amin'ny fazina beta amin'ny fotoanan'olo mikoragna igny, midriky zegny anao fazina theta, de midriky zegny anao amin'ny fazina alpha zegny fotoana méditation, de midriky zegny anao amin'ny ino faza raiky amin'ny onde cérébrale. Ino izy le sleep mode igny zegny, le sleep mode delta fotoanany delta igny zegny. Karaha zay zegny izy, misy ny onde cérébrale delta zegny amin'ny fotoananao mandry, de ny mampalakilaky zegny ny fahaizanao mijanogno amin'ny fréquence na hoe vibration alpha ndraiky theta zegny. Fotoanany alpha ndraiky theta, de miezaka zegny anao mampitombo le lera na hoe le minity amin'ny fotoanany best moment-nao igny zegny. Think about your best moment. Izy mandiniky zegny anao fotoana tsara nandalo tamin'ny fiaignanao. Ataoko fanazonao zegny ny raha nazavaiko jiaby tamin'ny vidéontsika teto niany igny, somary nisy kely zegny zigny. Raha ohatra ka tsy azonao ndraiky zegny ny fagnazavako izy teo zegny, mbala magnasanao hatrany zegny za miabonné agnatin'ny chaîne YouTube na anao zoti amin'ny Facebook, de afaka koa zegny anao mampodipody vidéo ty, ampodinao, de ao zegny misy fagnampiagna bebe kokoa zegny nagnamboarako izy fa vita. Hitanao site webnaka magnodidigny vidéo ty na ila hoe na ambanimbany roe zegny, de tirtitan.com. Ao zegny anao mahita amin'ny fagnanaovagna visualisation zegny na amin'ny méditation zay zegny, na amin'ny affirmation zegny miaraka amin'ny Wesley Verdine zegny nambelako aby, na millionnaire affirmation kasy, na mitady fahasalamagna zegny anao. Le raha ilainao zegny amin'ny fotoana zio ty zegny fa namboarako zegny hoe izy koa asa zegny fomba nambelako koa zegny, satria même principe raha jiaby zegny karaha zegny nanaovanao izy, de azahoanao izy malakilaky mba hiattractenao ny raha raiky tianao attractegna zegny. Mba hanontonanao ny raha tianao hisintonigny amin'ny fiaignanao zegny, azadigna fa ny laky attract laky zegny. Karaha zay zegny makasiky ny manifestation, karaha zegny makasiky ny méditation, karaha zay zegny makasiky ny visualisation. Ataoko fa nitondra valeur be tamin'ny fiaignanao zegny ny fagnazavako izy teto niany, mbala namanao tirtitan zegny. Saorako zegny anao izara amin'ny namanao agny, ary saorako zegny anao agnambela fagnotoniagna na koa hoe agnambara ny avy aminao agny zegny ino zegny nampiasainao tamin'ny système-ny la loi d'attraction na manifestation, ambela amin'ny commentaire ambanao zegny. De amin'ny magnaraka koa zegny antsika magnano misimisy peace and love.